Marek, weź ty ten swój kinżo, ty. A ty swój. Pizzę zamówiłem. Ale to będzie dobre, bo jak ktoś przyjedzie oglądać, to ja powiem, że panie, ja go od 2 miesięcy nie używałem. Dlatego będzie właśnie kapel stworzony do takiej zabawy. Czym? Z tego wyniku. Przeszedł. Tak jak ty tutaj nas styka. Z hamowaniem to w górę dobry.